Jak za bajtla było gryfnie, wspomnienia Jochanki, autorską pracę Jochanki w języku śląskim czyta autorka. Część 4. Święta. Święta zaczynały się od porządków. Jak mnie było około 10 lat, to Joszła z Fatrym, kiedy targał tepich i lojfry na klopsztanga i kloprem, że go klupała, co by cały maraz z niego sleciał. Fater potem klupał tepich po mnie, bo wiadomo, bajtel nie ma tyle siły. Nieraz miał blazę na ręce, ale była z tego dumno, że pomagała. Potem z mutrą myli zole i całki dom skludzali. Na święta zawsze my byli w doma, a kiedyś żody nie jeździł w góry ani na ten czas. Na Boże Narodzenie dostawali my fuzekle, czopki albo szaliki, ale i też roztomaite graczki. Nie zapomnę, jak dzieciątko mi i siostrze przyniosło srogie radzieckie lalki. Tak richtig to Fater kupił na handlu w Bytomiu, kaj po nie ekstra na motorze, bo auto wtedy mało w to miał. Na Wilii nie było u nas dużo jodła, ale zawsze tradycyjnie karp, kapusta z grzybom i grochem, zupa grzybowa z nudlami, a niejakiej makówki. Ale nasza Wilija stanęła pod znakiem zapytania. My trzymali żywe karpy na balkonie w mojej dawnej wanience, co mnie za bajtla w niej kąpali. Jo ze siostrą my siedzieli wedle okna balkonowego i durś na nie filowali. Ło patrza. Ło, tam był ino jeden, a były dwa. Poleciałych do mamy i godą, ej, tam je ino jeden karp. Mama mi nie uwierzyła, ale przyszła zaglądać richtig i się zaczło. Ja poleciałach na dół, pod balkon, na dwór, bo my mieszkali na 4. piętrze, a matka po sąsiadach, eli komuś ten karp nie wleciał na balkon, bo my wszyscy mieli takie druciane wysięgniki na pranie. Sąsiedzi się fez gorszyli, bo my wtedy wszyscy mieli we bloku stare drewniane okna i każdy miał je uszczelnione na zima watą, a z kiż naszego karpa każdy musiał ten zawarty balkon otwierać, ale onego nie było na żadnym piętrze. A ja w tym czasie poszłach pod blok i nagle prask. Sztrom na całym osiedlu wyłączyli. To były takie czasy, bo był stan wojenny 1981, a jo cało zestrachano i na kolanach po ćmoku szukam karpa na tym śniegu. I mom! Pieron się zabił, bo jak sleciał z wysoka, szczęście było, że żaden pies go nie erbnął i nie zjadł. My się z ryby śmioli, że był choby kunta kinte. Pamiętacie, ten niewolnik z serialu Korzynie, co wtedy w telewizji leciał, wybrał się na wolność. Kolejki, kryzys. Lata 80. pamiętam, bo się często stało w kolejkach po kafy, po apfelsiny, te zielone skuby, banany i prawie po wszystko. Najbardziej pamiętam masło solone we srogich kostkach, które sprzedawaczki kroiły srogimi nożoma. Wiele cię ukroili, tyleś dostał, bo masło było fez twarde. Moja matulka stała 3 tygodnie przed sklepem od rana do zawarcia sklepu za lodówką. Przy okazji wystoła koleżance, która pracowała i nie miała czasu stoć, pralka i wirówka, bo to wszystko było trudne do szafnięcia. Nie było pełnych sklepów jak teroski. Może trudno uwierzyć dzisiejszym bajtlom, ale u nas był ino jeden sklep AGD i nie było jeszcze sklepu nie dla idiotów. Hobby. Mieliśmy też swoje hobby, bo mój fater lubił fotografować. Miał cały sprzęt do wywołania, kuwety na wywoływacz utrwalacz, miał ekstra suszarka do zdjęć, którą sam zrobił. Na nie my dowali blacha chromowano i taki ciężkim wałkiem my walcowali mokre zdjęcia na blasze i my je suszyli. Miał fater też takie gilotyny do obcinania fotografii. Dzięki temu wiele szczęśliwych chwil życia całej familii się ostało na nich. Wywoływali my te zdjęcia w łazience. Fater zawdy wykręcał byrna, co by się żaden nie zapomniał i nie oświecił światła i nie zepsuł nam zdjęć. Siedzieli my razem na wannie, bo były takie deski, na których stał powiększalnik i kuwety, a we wannie miska z wodą na gotowe zdjęcia. Fotografia to było coś, co mnie zainteresowało. Zajmuję się tym do dziś. Mam własną stronę zdjęciową, kaj robię zdjęcia kwiatków, szmaterloków, foglów i innych ciekawych miejsc, a zwłaszcza mojego zawadzkiego. Ale cyfrowe przecież wszystko daleko już poszło. Refleksyjo. Moi rostomili, powiem wam tak całym sercem. Tęsknię za dawnym czasem, za ludźmi, za tym wszystkim, co było. Mieliśmy kamratów, kamratki, lotalimy podwoże, nie siedzielimy durś w doma. Teraz młodzież nie zagląda do komputerów, ino zagląda do komputerów w mobilnioki, a ten Facebook i mało jest życia dawnego, rodzinnego i sąsiedzkiego. Nie szkubiemy już pierza, nie ma tyle spotkań po domach. Mam też takie myśli, że teroski brak respektu do rektorów, a tak richtig po prawdzie to nie ma żadnego do żadnego. Nie do pomyślenia więcej. Uważam, że moje dzieciństwo było skromne, nie było bogate, ale pełne pięknych wspomnień, które są nie do wycenienia. Nasi rodzice nie dawali nam geltu, ajer i beraszungów, ale swój czas. I to było najważniejsze. Wyroślimy i nie przynosimy gańby nikaj. Była też więź między ludźmi, było inaczej.
Dzisiaj każdy patrzy na siebie i mokaić drugiego człowieka. A przecie nie to je w życiu ważne, co w to mo, ale wiele komu pomoże, co w sercu nosi i że przeje drugim. Mam recht? Jak myślicie? Koniec części 4. i ostatniej. Dziękuję za uwagę.